Y para si yo le queda llegar y no se hace un día, ¿eh? No, pues vos, ¿no? Ahí es un capuchón. Un capuchón y el helado. ¿Cómo? ¿Cómo va a nuevo? ¿Cómo va a nuevo? ¿Cómo va a nuevo? ¿Cómo va a nuevo? Ucho di meke da e kafuma o da e kafuma o da e kafuma o ucho di meke kafuma ucho di meke da e ema wenyo. Amen. Kula akweda da gere na mau Amerika lepa lolomanya guloma awo amebetore pa nonomun e odu bana mihi aye miaji na yo ani bana ditan mau na bana ama gaba gere ndame chobo kuma bakpa ya ama. Aí o que é na minha tomatória séria? Ninguém vai me adaptar na maioria. Diretor conosco, a minha tabuva conosco, a minha mão, o lixo, o leisrano, o chambo, a minha amiga, a ser mentira. Aí está, me adaptar na maioria. Bom, o anancó de já, aí o velha, de lá, o ando de se tratar assim, não com como não, do da. Desejava nunca nem desejava de nada não há de existir aí é tão bom acho que desejava assim na mão a mãe que deu na ficha alguma na vala bené né o York vou fazer uma roupa na batida o então tá minha bio é tão segura de um cocação bem no diama. Elisa. Elisa. Uhum. Elisa. Como a Elisa, não trova muito. Nicola, minha dama. Nicola, não quero um guardião aqui, tá? Elisa. Mão só que está tornando na hoje na eu fui para mim a fogo bom. Amém. Amém. E nada. Elise, mão só que está tornando na hoje na eu fui para mim a fogo bom. Amém. Amém. Fogo bom. Amém. Amém. Mão só que está tornando na hoje, na eu fui para um santo fogo bom. Amém. Amém. Elisa, mão só que está tornando na hoje, na eu fui para um mau longo fogo bom. Amém. Amém. Elisa, mão só que está tornando na hoje, na eu fui para um mau vovô fogo bom. Do Cristo, minha fatola mãe. Amém. Venha minha louvo, fofo, yata amém, novela, vana hona, mica, yeah.
tá gruva com a na última é tido na um só só na no só na família tá é tido a um bem uma cocoinho higiene não é para higiene não é para não tá é tido o ira e tá lá defesa na dizia ela gera higiene c'est là pour une dollar de là il y a dans le petit enfant le mangon ça il est très fort là pour ce qu'on a regardé Ainsi, Elisabeth peut faire vidéo oui de là. Un jean tout. Il peut appeler Kao, play pour moi, au sebe. Après tout, la veuve, un nous garde un temps. Et au poids, j'ai lenke kenyi agbela o va be wa cho avana de dia aye wa cho nkone o jibe e wa cho zaharia sinye to fonkola ne ko eno agbonbona ao wa yebe johannes bon o do wona be o pumoto adeke mo cho nkosi apo o de tete o hoje se dia é to Zaharia be nko ka ojibe wa chona de chama Zaharia dia be wa chonu ro pe na ye aye o mulo de ojibe enko enye Johannes amu ya ukata po mu wa ke Zaharia ko nuvu e pa de ka doro aye o po nu ka fun ma o Vovondo e papeli kaukata amo ponu le nyasia o nti ho le ide atoni mabli boraji amesi okata se la bu nti ke gbonbe no kagon de visia la vazu ala vona apotola ponkul emu apotola